Алло. Алло. Добар дан. Добар. Што се то дешава Бог те мазо? Како то водиш? А? Почекай бре човече, не можеш тако. Идеш кроз цело село овако, Бог те твој. Ти спаваш, а кон иде... Где го... Молим те, извини. Удакле си? Чачекай. Дети само да овамо пинем код. Докле в кобилу там. Айде бре. Ovam. Ili imaš kuću kartu kod tebe? Ne. Kuću. To kako ideš bez kuću kartu? Kako to? Kako se trenira? Na kartu kartu. Kako? Na kartu kartu. Ajde, stani sa ti. Ajde, stani. Kako, tu kada mi je to pripravo? Odakle ideš ti sad Bog? Iz Kikinde. Umojam po skroz. Jesi ti pio? Ništa. Ništa nisi pio? Ja sam što ništa. Mogu da zumam po skroz. Ajde.